বাদ আৰু আখুলেৰ ৰজাই এই ৰাজ্যৰ পৰা বাহিৰ কৰিছে। সঁচা নে? Hello guys, Rani Vlogs sokpé appíng réngam kumríksudung. Odokké siyum ako ngolu kangkolo gídak, bhaona kangkolo. Odokké ngo kadung dé siyum gítoma, odokké sé ngolukké yowai bí. Bí ngom gíríksukolo gíka koyu bompi gela. Odokké ekdom mane kamu kam da kangkíto yumra so gal gídungai. Odokké ngo kadung dé siyum gíma bomda, ajjoko molang kam bamda, émpila yowai moni gíye. Koyu bí gíríksukolo gídung émpi gela. Oing apin gídung émna, doge tíngela gídung émna dari kam kang. Kamu kamu la ekdom odokké video sém mol gídakbo kambojung émna kangkítoka. Ngo odokké channel so panupé gíaramlo please appíng like, share, comment, subscribe luk bilang, odokké nolu video sém katíla dutok. So odokké ngokké dress gínam sé ekbar ako gíta morning puja dobo gapé émna latagé, émpi morning ako gabek to manémpé idak bong, mane puja lo oko dress ém gapé émna order iyé rune gabek manémpé idak ngok, mane tupta sé kapila ém binak bos. Odokké podong ola kangkíto kapé bukala duji. Sémung basi basi la aru gídubo. Supak ngolu yoi kukum sopé gíra podung kubo na bole nama da. Ursula sugil bí ngolu kubo lopé gítokka na. Odokké supak bí apin sapin bí dogel gítokka émdak gom hinda. Jene tene bol solopé dopolang keno dobokaku, odokké supak bí atar gípo eku. Ukum sopé gípo tobo. Yoi ngonyi supak dumlendakbo, odokké kangkítoka. Annipa gari pamai pam ekdom. Lomna dumlenda gídakbo. Ngondong dungka ko. Ala, yowai bí. Supak odokké ngolu gídakbo auto sala. Side, side, অলপ side. Siyum sinda aipé tani gídung, ngo matagai tani gímai bhaona somna émpi gela bhaona kané sinda dekko, odokké arombo pomna supak sinda ibom dubo. Ajjo na puali. Ai kangkíto. নারায়ণ, নারায়ণ, অন্তৰ্যামী ভগৱানকো ক'ব লাগিবনে? কলৈ যাওঁ, কি কৰোঁ? তুমি সকলো জানাই, তোমাক মই আৰু ক'ব লাগেনে প্ৰভু? ভাবিলোঁ আজি। Moro sapo supak ngolu gílen podung, kaipé gorom da arang ala, émpila ajjoko gígolík podungkuna. Sé film sok poster dém kabegai dupai lékoda Jongki Pano émda, odokké ngolu baru solai dung émna kinmangai émna mílo sémung kayabo na, odokké supak gílenna gígot sompak kangko dorong kindung. Film solaila dung jaga kolo émna, émpé inyokko solaila dungai. Ako supak ngolu arasopé gíadung kubo kangko kolo. Kanggélago ngolu moro sopé supak gílenu yumí yuptap gíla odokké arangé aipé gorom da. Tellasin duyegom sin da kabegma mane jigorakkuto ako danglasin duyegom sin dangmoma tettuto tettuto émna jel luda. Émpila moro sopé gílentung odokké nanim ríksuto odokké sé bíkké omé ngolu supak appíngé moro so gígoman poye. Lékoda Jongki Pano émna film sém supak ngo kangkolo gídubona. Adai bo la last so do bo odokké émdaggom sin da ngolu solaila dulaim kangkolo gídubona. Moro sokké kadung dé. Moro sokké kapé mílo aiyopé kabegda. Film so odokké aipé kapo dungason baru ngo sin da kinmang murdokké murdopé katomatu. Odokké sajjo ko bona ngolu 1 minute 2 minute dongko kabegdubona. Film kangké ajjoko kabektobona odokké supak ngolu umpakké gísanggekula sé donam dollung. Bhaona kangkolo ako supak ngolu gíadungkubo. Ukumpé gíkupobo émna supak ngolu gílendungkubo odokké kangkítoka taniyé kapé yatkumam sula duji, tattonam lubidagai pamun gemun sukang émna émpila sémpé taniyé gíkum sulung émda. Bhaona kanggéla supak ngolu gídakkubo odokké time 3 kabo. Aru dungkang odokké kangam lutoma odokké yumí kabo sinda odokké ngoni gandong gíkumai odokké langkolo sin gídakku nani bulu odokké nani kaké bu odokké bíkké omé dé. Video dém kapé katoji appíngé comment no lubilang kapop kamlo please. Appíngé like, share, comment, subscribe lubilang. Next video do sulangkupé. Bye bye.